Já, bara, já. 10, 8, já. Sorry. Seven, 6, 7. 6, 7.
Ja.
brauð þegar maður er búið að kasta. En núna... Sorry. Það er ekki búin að þessu. Nei, já, ég sé á eftir, já. Hún er bara með sprung síðan. Já, fyrirgefðu. Nei, ég líka. Ís. Það er bara, við sem alltaf leið. Já. Stingsex. Nei. Ok, hvernig gafst það klúður? Ég sagði ekki kýmsex. Býtu, var þetta búlið? Ég veist að því. Nei, það var sko. Já. Oh my god, ég var búið. Nei. Þá verður bara einn á pílu og hann. Býtu, það er þú ert þetta. Já. Svo byrjum við í 2. Síðast að það var bara... Við byrjum ósverð, þú veit að segja þann dag. Viltu hafa yfir sjóða? Það er það bara... Skrifa hérna. Nei, skrifa hérna. Já, ok, já. Koma einn svona. Jú, mann.
Tylko żabkę.
Hver með þig? Mæla. Gangi fyrir. Góða skemmt.
22, já. Já. Aleta, ¿qué haciendo? Ya.
Það veit á það. Nærri þér aukt. Hæ? Nærri þér aukt. Nærri þér aukt. Aðeins gæt. Nærri þér aukt. 16. 16 upp með það. 15. Svo búið. Það er bílur sko. Það er búin að góða. Já. Já.
tvö síðan mér fannst að vera 3. Já.
Emma byrjar.
Nei, 25. Ég bara... Ég var bara... Já. Það passaði ekki.
Nei, það er kannski annar veikur eftir. Jú, þetta. Já, þú ætlar að spila þig. Svo er Rússland. Það er gull. Það spila líka Rússland.
Hyvä. Se oli kyllä kynnen. Ja vi är från Tabba. Ja, ja. Hän on sen maa, mutta sitten on. Mun laahti on kuitenkin. Vi är bara, också är bara ikinä sitä islastelta nuorta. Ei voi olla mitään kaikkea. Ja var portaita lika? Nej, nej, mulle. Jag får visa sig en lack. Ja, okej. Ja, okej. Erasmus. Ja, okej. Okej, lika. Sen
Já.
nei, ég meina sko, þið sjáumst alveg. Já. En ég bara spáði að hafa þetta þannig að segja. Já, Ekki svona. Já. Leikurinn verður leiðilegur. Það geta þeir sem eru á útsendingunni fara að rýna bara í það sem er að gerast. Jú. Ekki smá dekka á þessu. Ef það nöfna með hann. Það sýnast það. Og ég spyr hún. Eins og mér það er fyllt að spila það. Ef á sunnudaginn þá er þetta samt að það fyrir öll helgin. Það er það sem gerist í þessu vexti. Já. Sandra som det där. Kom på det.
Gleymd að segja að þetta var síðasta fyrir. Það er grænt. Hittir ekki.
þessu þar inni. Það er leggur leikur. First to 6, best of 11. Spil bara er náttúrulega að byrja að búla.
ræktinni stefnum? Þú er í ræktinni? Nei, alls ekki. Ég man ekki, ég er 4 ára. Já. Steini byrjar að ganga í gulsum.
þetta reytir 133 áli í endan. Ég sagði, komast þér 171, eftir 300 mínútur. Já, shit. Þetta var mjög stöðt, sko. Frá 60 til 8. Ég var að grínast. Það gæti verið. Þú var að fá þetta samt í það.